Mwaramutse abakunzi ba Mara TV Burundi mwese aho muri hose, nizere ko mumeze neza nkuko natwe turi original. Ama uno musi abanashatse tugane tublage tukiye tumeze neza kandi ibintu bibandanye bigenda neza. Hari abasuma babiri bagiye kwiba ahantu badandariza ivyamwa impande y'ibitaro. Hama bamaze kwiba biba ivyamwa bitandukanye, imihwi, hama niho baza kwinyegeza kugira bashobore kugabura bimwe bashoboye kwiba. Baca baza kwinyegereza hehe? Muri morgue. Umuzamu nawe ariko ararengana, ashitse imbere y'umuryango wa morgue, aza yumva hari indani: "Uyu ni gwawe, uyu ni gwanje, uyu ni gwawe, uyu ni gwanje." Amaze kubyumviriza avuga ati: "Ubwo si Imana na shetani bariko baragabura imitima y'abantu bari ngaha muri morgue, ibi bintu ntibibaho." Arahava n'ubwoba bwinshi bw'umutekeye, agenda guhamagara umudokiteri. Umudokiteri nawe nyine amaze gushika ku muryango, aza yumva ngo: "Uyu ni gwawe, uyu ni gwanje, uyu ni gwawe, uyu ni gwanje." Hari imihwi ibiri yari yakoretse ku muryango. Bya bisuma bibiri biravuga ati: "Nijya iri ku muryango turayigabura." Umuganga rero hamwe na wa muzamu wiwe baza bavuga ati ngo natwe imitima yacu igomba igaburwe tutarapfa. Niho bahaguruka nabo nyene bariruka, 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 n'ubu sindamenya iyo bageze. Uratubwira ngaha muri commentaire hamwe wozi aho baba bashyitse. Ikiganiro mukaba mwariko muragishikirizwa na jewe nyene Radi, kuri kamera tukaba twari kumwe na Carbi nkuko vyama. Hama ntimwibagire gukanda subscribe, like, share na comment kugira mutwereke ko turi kumwe. Murakoze cyane.